pria ini berhasil membuat spare part kendaraan dengan metode yang lebih efektif dan efisien dari mekanik handal Pakistan. Pembuatan spare part biasanya menggunakan metode casting dengan menuangkan logam panas ke dalam cetakan. Namun, sebuah perusahaan asal Spanyol memunculkan metode baru dengan memanfaatkan teknologi Meltio 3 dimensi yang menggunakan wire laser metal deposition. Spare part dengan berbagai bentuk dan ukuran bisa dibuat hanya dengan desain digital dari komputer. Cara kerjanya mirip dengan MIG welding, di mana logam dilelehkan dengan panas tinggi. Namun di Meltio, semua tahapan dikerjakan oleh sistem robot, sehingga mengurangi kesalahan manusia dan memastikan kualitas hasil yang konsisten.